A pathumnak ah, cang thumnak ah, Pathian a si lo len, Pathian ih duhdawtnak le Pathian rinsannak lo le Pathian rinsantu ih nunnak ih thil ummi, cumi cu hnangamnak si. Thil pahnih a run khaikhin lala, Pathian a duhdawt ih Pathian a rinsantu ih nunnak ahcun Pathian in hnangam te ih colh theinak, hahdamnak nun a pe a si. Nun hnangamnak, nun lungawinak kan timi taktak hi leilung tlun mit ih kan hmuh theimi material thil tam neih le neih lo ah a rak pehpar lo. Kan nunnak hi Pathian rinsannak le Pathian par ih ṭhumawknak sawn ah hin lungawinak le hnangamnak hi Pathian fale pawl cu a rak ṭhum aw sawn. Mi tampi cu an nei len len nain Bawipa Pathian an rinsan lo ruangah an thla a phang ringring. Mi hrekkhat cu neihmi an nei lo nain an neih sunte ah an hna a ngam ih an lungdi hi a riam em em, milian khal an daw fawn lo. Curuangah Pathian duhdawttu ih nun cang thumnak a rung lang ih, Pathian theitu ih nun a rung lang ih, cumi cu ziang ha ti si le, minung ih kan pek awk thei lomi hnangamnak an nun ah Pathian a pe a si. Kan ṭul zet. Nan pum cawmnak ah zing pitin nan tho ih, Malaysia kan dinhmun thaw tla an i raw, USA lam khal nan si ve ko ding. Zanlam sim zet tiang nan to. Online san ah kan um zo cio khal kan to tlai. Zonzai ih hna nan ṭuanmi hi a lak a si. Eheu. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi hnenah cun an ṭulmi cu an ihthah sung hmanah a pek a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian a rinsan ih Pathian a duhdawttu pawl kha, Bawipa in a duhdawt ve ih cumi pawl hnenah cun an ihthah sung rori hmanah khan an ṭhatnak dingin Pathian kha cawl loin hna a ṭuan a si. Sunglawi tak si. Asile thusuhnak um theimi cu nan pum cawmnak ah zingpitin nan tho ih zanlam sim zet ah nan it, zonzai ih hna nan ṭuanmi a lak a ti tikah, taima zet ih hna kan ṭuannak, kan pum cawmnak, kan zuam zetnak pawl hi a ṭul lo, a lak tinak maw si? Kan zuam lo ding, zetakin kan um her her men ding tinak maw si? An to ringring men ding, tlai taktak tiang kan it men ding tinak maw si? Si hlah. Bible kan zoh a si tikah Pathian hrimhrim hi mi lawpi tawp a si, Pathian hi. Pathian ih mi hman pawl hmuahhmuah khal khi mi law hlir an si. Bible hrimhrim khal in taimaknak, zuamnak hi in forh nasa, in forh nasa. Tampi sim ding lakah Thufim bung 6 cang 6 in cang 8 kan zoh a si len, sihte ih nun cawng uhla sihte nun ihsin zir uh in ti. Mi zangzel pawl, sihte khi va zoh seh, sihte nuncan ziaza in zir seh. Sihte kan thei thluh, a hleice in khuapi ah hin cu kan hmu tam tuk lo ih, Laitlang ah cun kan rualpi vek si, kan inn hnuai ah an um, inn sunglam khal ah an um, inn hmai khal ah, hmuansak hmuanthlang ah kan rualpi vek si, sihte hi tam nasa. Sihte pawl ihsin va zir seh, an nun ihsin ziang maw? An law ngaingai, anmah cu fate takte an si nain an phurhmi khi zoh sehla, anmah hnak ih tumtum si an phurh sihte khi. Curuangah hitawkah sihte ih lawtnak, sihte ih taimaknak kha cawng seh a ti. Minung lamdan ah a ṭha bik kan suah ding, a ṭha bik in kan ṭuan ding. Cumi cu minung dan hrimhrim khalah a ṭha. Cule sihte cu annih cu hruaitu upa bik le lal le uktu an nei lo a ti. An bawk lo ding e, sihte lakah sihte bawi ti vek tete tla um. Nan himi kan Bible in simmi zawnte ah an nei lo a ti ahcun kha cu ka von tan hrih ding. Nan ziang ha, hruaitu le upa bik le lal uktu an nei lo nain anmah tein ṭhal sungah rawl an khawl ih thlatang ah an ralring cia. Anmah le lungtho hrimhrim khan fial cop, nor cop si loin ṭuan duhnak, hawl duhnak, lawpnak kha a um a si. Boss le pawl in tuah aw ti ruang ih tuah men a si lo. A khai tiin anmah rori khan ṭuan duhnak, hawl duhnak kha sihte hin an nei. Cumi cu a thupi ngaingai si. Asinain ka ti duh, Pathian in hnaṭuan in pe ih hnaṭuan ṭha ṭha kan nei ih Pathian hngilh khop khop ka van ti ding. Pathian daithlan khop khop. Bible khal siar man lo khop khop. Thla khal cam man lo khop khop ih hna kan atcilh hi cu Pathian lungawi zawk ding lo. Ka pa hin mual in rak liamsan zo ih kum 15 ka si lai ah, tu hi ka nu hin in dampi ti thla in camsak ringringtu a si. Himi ka von study tikhan ka nunah fiang zet ih a langmi pakhat a um. Ka nu hi kum 70 le ti a si zo ih kum 3, kum 4, kum 5 a cekci ka von fiang ciah lo. Malte phone in maw, messenger in maw, Champhai lam ka chat lo tinten. Tulai te nan dam maw, in va be dah lo ve in ti ringring. Voi hnih khat le ai ka busy tuk ih cun a hau kho ka hnaṭuan a tam deuh ih ka ti. Ka rel duhmi cu ziang tlukin kan busy, kan hnaṭuan a tam a ṭha a si hmanah, kan hlawhtling a si hmanah, in duhdawttu kan nu le kan pa le kan hngilh ih kan biak dah lo kha hitawk hlawhtling en en khal sehla an lungawinak a tling lo. Ziang tluk kan busy a si hmanah anmah hrangah caan kan pe, anmah thawn biak awknak caan a vong um a si ahhin cun an lung a awi em em cu vek cu si. Taima zetin hna kan ṭuan ding. Kei khal hi ṭuan paih zet pawl ka si ve. Her her ti ve hi ka duh lo, dam lo ti lo ahhin cun ṭuan rero pawl ka si ve keimah khal. Amah lawngte cu nikhat ah nazi 24 Pathian in in pe ih cumi sungih kan Bible siar caan tla zoh sehla, kan thlacam caan tla zoh sehla, ka sim ṭheu, Pathian ih thluasuah bawngmal in pek cu kan duh nain Pathian lamah hin kan thinlung hi kan pe taktak maw, nazi zawng von ṭuat ta sehla, Pathian hnaṭuantu tho tlai tuk ti vek, Pathian hnaṭuantu ze tuk ti vek a ngah lo. Member khal Pathian thu ṭhan kan tum cu a ngah cuang lo. Lamzin dang a um lo lawlaw. Nikhat ah cuzat, zingkhat ah cuzat ti vekin maw, kan nun rori kha hna dang kan sumpai ngahnak ding ih nazi 5, 6, 10, nazi a 11, 12 cawl lo rori kan khe tahri bang thluh ko ih sumpai ngahnak ding ih kan ṭuan ngam vekin Bawipa duhnak ruangah cu vekin caan kan pe sian cu kan nun a danglam tengteng ding. A danglam tengteng ding. Pathian thu thar a ra ding, Pathian hla thar a ra ding, kan nun a hninghno ding. Kannih cu voi tampi cu Pathian ih vel lawng in si. Vel lawng in si. Kan duh taktak lo, kan duh taktak lo. Pathian ih lungawinak hi thiam tak ih vel ih a lenglam ih kan cangvaihnak ah a si lo. Kan nun taktak ah a si. Facebook ih Bible ngan a ṭha tuk, kha men kha Pathian lungawinak tling lo. Tling lamlam lo, ol tuk kha cu minute 1, minute 2 si. Kei tla ka ngan ringring. Pathian in a duh bikmi cu kan pumcawmnak dingah kan pumpi hrang hmanah caan reipi kan pek vekin Pathian kan duhnak ih ruangah a thu siarnak le amah thawi pawlkom awknak caan kan pek ṭul si. Leice in Pathian hnaṭuantu pawl, tuihsun ni ah kan san ah hin kan caan in rutu, kan nun in tipeng theitu thil a tam tuk lawmmam. Cumi karlak ah Pathian thu rori a cil in, Pathian thu kan sim khalah bung tam tuk loin kan duhduh dan ih herkawi mei loin Bible bung cang pakhat hnih sungah a zarhzarh a thlathla cia aw in hnim phum aw in kan um a si len. Mi style cawn kher a ṭul lo, mi tidan cawn kher a ṭul lo. Pathian in kanmai own style in pe mei ding. Pathian in zirh ding. Voi hnih khat cu Pathian thu kan siar liam men, kan duhduh dan kan phorh suak men a si lo so khaw. Kanmah in ruat dip seh, in vel seh, in king seh. Kanmah Pathian thu kan ṭhangphawk ta seh, in suphel ta seh, in eiral seh. Cu lawnglawng ah a si. Thusim thiam zuam tla ṭul lo. Kan sinak tawptawp khan Bawipa sunglawi ding kha si. Leice in Falam mi Pathian hnaṭuantu zaten Bible ah kir sal uhsi. Bible rori, Pathian thutak rori, cuti ti tikah Thlarau Thianghlim run in, Thlarau Thianghlim uknak hnuai ah text dang kan nei lo. Buaipi ding dang kan nei lo. Mi hlo run suah, Pathian thutak laihlang, Pathian thu a sinak vek sim cu lawng hna kan nei lo. A dang cu kan hna si lo. Pathian thu rori kha mi nunnak ah an ṭul bikmi khal a si. Cumi dingah Pathian lamah kan mi le sa lakah ṭhangphawknak revival thleng hram seh. Kan daithlahnak tla Pathian theihter hram seh. Zingkhat i minit 10 hrawng fang ti luang lo siar ti vek men ah a ngah lo. Nikhat to lo rori in zing in sun tiang hna na ṭuan hrut hro ah 50, 100 na ngah ho kho. Minit 5 te hrawng maw 10 te hrawng fang i thlarau lam thutuk Pathian lo zirh ding cu beisei hlah. A man na pek ka pek ṭul ho kho. Zingkhan thawsin Bawipa ka lo duh bik, ka lo buaipi ding ti thungai thlak i Pathian kan buannak ah ho kho. Pathian a phuang suak ringring ṭheu. Pathian thu ah, Bible ah, Pathian duh taktaknak nun ah vel men na thiam thiam lo ti men ah kan ṭhum lo kei uh. Bible ah kan kir sal kei uh, Pathian thu rori ah. Le, ka va feh hla deuh zik te si. Pathian hi a duh ah hin cun, a duh ah hin cun kan ṭulmi ziangkim hi in pe thei taktak. Israel mi pawl Pathian a hruai dan hin a lang fiangter tuk. Solomon hin a von mang suak a si men ding hi hla phuah tikah. Ziangtin maw? Dan Peksalnak bung 8 cang 4, bung 29 cang 5, Nehemiah bung 9 cang 21 kan zoh a si len, Israel mipi pawl kha Pathian in kum 40 sung rori ramcar ah a fehpi. Sinain mana, vanim, tidai an ihthah sungah a cawm taktak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. An ṭuan lo. Nitin an ṭhawn rero men. Pathian kut cak lawng an zoh. Bawipa in a cawm, a cawm lawng si lo ziang maw? Nan vahvaihnak kum 40 sungah nan hnipuan a tet lo i nan ke khal a tling lo. Kan Pathian sunglawi seh. A mak ho kho. A mak ho kho. Malaysia ah hnipuan hi Pathian zaangfahnak zarah kan va lei ve phah ṭheu, kanmah le dinhmun tawk tein Pathian in thluasuah sut ten. Voi li voi nga kan von hruh hi cun a colour hi a sa thluh i a tet cingcing. Kum 40 sung an hnipuan a tet lo, an thleng aw lo kan Pathian a si. Na neihmi, na comi hi Bawipa in thlaw a suah, a lo kilkhawi sak a si ah hin cun a daih rei tuk, a daih rei tuk. Na hawl ringring, na lei ringring. Asinain Pathian i humhimnak um lo si len, malsawmnak um lo si len, hlo a siat. Pathian si dih kah, Pathian si dih kah. An ke a tling lo. Nikhat kan von feh, kan ke a durh thluh. Ni 40 si lo, kum 40 sung an ke a tling hrimhrim lo, a mak ho kho. Cu Pathian kha hu kan Pathian. Ruangah nan pumcawmnak ah kanmah tein kan ṭuan ding, kan hawl ding, kan hlawhtling ding, mi kan bang ding, tiin nan cahnak parah ṭhum hlah uh si. Bawipa a rinsantu pawl cu, a duhdawtmi pawl cu an ihthah sung khalah Bawipa in a cawm a ti si. Hlawhtlinnak a pe si. Hitawk i an ihthah sungah Bawipa in hlawhtlinnak, malsawmnak a pe a timi hi King James Version ahcun a duhdawtmi pawl cu thaw zet i ihmuh theinak a pe tiah version hrekkhat khal a um. Hna kan ṭuan pumcawmnak ah, asinain hna kan ṭuan i pumcawmnak i kan hnaṭuanmi pawl ruangah zan khal i that thei lo, donhar ngiau ngiau le riahsiat kan um ding i Pathian siang lo lawlaw. A siang lo lawlaw. Filipi bung 4 cang 6nak ah, ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Ziang thuhla, donharnak ding thil hmuahhmuah tlun khalah donhar in um hlah uh a ti. Matthai bung 6 cang 31nak ah, ei in ding le sinfen ding tla khui in so ka ngah ding, tiin donhar in um hlah uh. Hi pawl cu Pathian thei lo khawvel mi pawl i an helhkam ringring mi an si. Vancung i a ummi nan Pa in hi thil pawl nan ṭul zia a thei. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Van i ummi kan Pa khin ei in ding, sin le fen kan ṭulnak hi kan dil hlan ihsin a thei zo a si. Asinain a ti, nannih cu Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa sawn uhla thil dang hmuahhmuah a lo pe bet ding. A hmai sawn ding kannih cu kan tuah lo ve. Tuisun ni ah Laimi Khristian tampi in kan tuah lo ve. Tuihsun ni ah zumtu tampi in kan tuah lo ve. Pathian ih duhnak, Pathian ih ropitnak, Pathian ih thutak, Pathian lam hoi kan tuah dingmi tuah hmaisa lo in kan thawh ihsin sunvui zanvar kan duhnak ahcun caan kan pe nain Pathian lam hoi ahcun ka busy kan ti thluh si. Hitawkah Pathian uknak le a felnak cu hawl hmaisa sawn uh a timi hi voikhat lawng thil thleng ding a si lo. Nitin, caan tin, minute tin, second tin khuitawk hmun khal ih kan tuah dingmi a si. Nitin kan nunnak ah Pathian ih uknak le a dingfelnak kan hawl hmaisa a si ahcun ziang maw? Kan ṭulmi zate Pathian ṭuanvo in laksak ding ih, Pathian ṭuanvo in laksak lawng si lo, kan mailam ah ziang maw? Colhnak, hnangamnak in pe ding si. Hnangamnak in pe ding si. Kan lian hran lo ding. Neihmi tla kan nei hran lo men ding nain hnangamte ih nun theinak, hahdamte ih thlaphang lo ih nun theinak kha Bawipa in in pe ding. Cumi cu si, amah a duhdawttu pawl cu thawte ih hmuh theinak Pathian a pe. Kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori kha thlisia tilet lakah khan thaw takin a it thei a si. Khai nun kha Pathian a zo ih nitin nunnak ah ṭuan cing khalin sunlawihnak, upatnak Pathian a pe ringringtu ih nunnak ahcun hahdam nun, hnangam te ih nun theinak Pathian in mi a pe a si. Korin kuat khatnak bung 8 cang 3 kan zoh si le, Pathian cun amah a duhdawttu pawl cu a thei a ti. Nitin kan nunnak ah Pathian kan duhdawtnak ruangih sual kan thlahmi, Pathian kan duhdawtnak ruang kan zalennak pawl kan phum hlo ih Bawipa ih duhnak ih ke kan karnak pawl hi minung in in siarpi lo men ding, in hmuhpi lo men ding nain Pathian cun a thei thluh a ti si. Cuih a duhdawtmi pawl cu hahdam te ih thah theinak a pe a si. Cuih minung lamdan in phurrit harsatnak kan ton caan khalah amah kan Bawipa Jesuh Khrih in Matthai bung 11 cang 28 ah, "Nannih thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding. Ka hnen ihsin zir uh, kei cu nunnem le tangdor ka si. Nan thlarau hrangah, nan nunnak hrangah colh hahdamnak nan hmu ding." Lennak ah colh hahdamnak a um lo. Ram ṭha thlennak ah colh hahdamnak a um lo. Fimnak thiamnak ah colh hahdamnak a um lo. Kan degree khal ah um lo. Kan Bawipa Jesuh ah hin hahdamnak a um a si. Cu amah rori kha kan nunnak ah a hrampi tawhfung a si ti hi fiangin, minung lam ih kan thacahnak parah rang le leng ah si loin amah Bawipa sawn rinsan in amah kan zoh a si ahcun Pathian in ziangvek thlisia hrang lak khalah hahdam te nun thei dan kha in pe ding si.